Ԥхынгәымза 1 инаркны Алашарбага — Ҭҳәыбын ахырхарҭала ибжьоу атроллеибусқәа рмаршрут хаҭәааны иныҟәом. Алашарбага аҳаблаҿ иҟоу атроллеибус фымцеихшарҭаҿ ацәаҳәа ахьажәыз иахҟьаны итҟәацит. Аҟәа ақалақь аҿы афымцеихшарҭақәа ԥшьба ыҟоуп, дара зегьы рҭагылазаашьа уадаҩуп, иааиԥмырҟьаӡакәа аус руеит 1168 шықәса раахыс. Аҟәа ақалақь аунитартә наплакы атроллеибустә усбарҭа аиҳабы Иури Барганџьиа иажәақәа рыла, иԥхасҭахаз амыруга Аԥсны иҟамызт. Аусбарҭа ахатәы мчқәа рыла Урыстәылантәи аспециалистцәа аарыԥхьеит. Амыруга ҿыцқәа ракәзар, урҭ Пермь ақалақь аҟынтәи иааргеит. Аҩныҵҟа, нас, кабель ацәаҳәа ишьҭаз убри итҟәацит. Убри иахырҟьаны ара аҩныҵҟатәи иҟақәаз, сымч зықәхоз ала салаган, аха иамуит. Санҵаа, ара абри атроллеибус аҟны ада џьарагьы рхы иадырхәаӡом иара убри акабель иԥжәаз. Убри аҟнынтәи Черноморэнерго сҳәеит, СУЕС аиҳабырагьы зегьы рышҟа схы сырхеит, аха иаҳзымԥшааит. Иаргьы ашьақәыргылара араагьы иара ҳара ҳаҩныҵҟатәи абарҭ атроллеибусқәа зэрныҟәо, абарҭ аподстанциақәа ҳәа иҳамоу, урҭ, нас, даҽаӡәы уа дыҩнаҵаны гьыни илшаратә еиԥш иҟаӡам ашьақәыргылара. Убри аҟнынтәи абри, абра аҳәаа аҟнынӡа исзааигеит, аҳәаа аҟны сиԥылан, иара арахь сыманы сааит, иаргьы дсышьҭаланы даан, иахьа ашьақәыргылара даҿуп, ушьҭа мчыбжьык аахышьҭи. Абри аҷкәын Краснодарантәи исзааз иахьа, уажәы амацара акәӡам иара. Усҟангьы дааны, абарҭ сподстанциақәа зегьы излауаз ала, имч ала, иҳамаз аԥара хәыҷқәа рыла еилаԥсаны гьыны рыԥсы ҭаҵаны исзыҟаиҵеит. Уажәы дарагьы иаҿу иара иоуп. Абар, 10 мш инареиҳауп Краснодарантәи иааԥхьо специалист Валери Демченко араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥигоижьҭеи. Ҳусураҿы еиҵахар ыҟам, мышқәак рыла иԥхасҭахаз амыруга ԥсахны, атроллеибусқәа ныҟәо иҟаҳҵоит ҳәа азгәеиҭеит аспециалист. Арҭ амшқәа зегьы рзы Алашарбага аҳаблеи Аџьармыкьеи атроллеибусқәа рыбжьаӡам. Ҭҳәыбынынтәи иаауа атроллеибусқәа Аџьармыкьа изахысӡом. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа ауааԥсыра проблема рызцәырнамгарц азы Аҟәатәи автотранспорт усбарҭа иатәу амаршрут машьынақәа бжьарҵеит. Убри аныҟала аамышьҭахь, ҳус муадаҩхар азыҳәан, еибыҳәаны ишыҟоу гәаҭаны, уа иагхаратә иҟаҳамҵаӡеит ауаа рынаиааира, автобусқәа иҟоу ибжьоу хәба рыда, ҩ-автобуск ҳамоуп убра, Ешераҟа ицо, уигьы рмаршрут ихныҟәо, ауаа иныҟәырго, ҳахылаԥшны уигьы ҭыԥк аҿы иқәаҳҵеит, ауаа абжьамхара азыҳәан. Насгьы резерв ҳасабала абра х-автобуск ргыланы иҳамоуп, издыруада, ауаа убас ирацәаны изымцо иҟаланы иқәхар амҩа, убригьы ҳавагыланы ацхыраара раҳҭоит. Аха аинтервал ирымоу ала игәаҳҭеит, минуҭқәак, ҩ-минуҭқәак иааԥшуеит акәымзар, уа проблема ӷәӷәа ҳәа акгьы ҟамлаӡеит. Иазгәаҭатәуп, аамҭала троллеибусқәа рхаҭыԥан ибжьоу автобусқәа рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу автобус ҿыцқәагьы. Зынӡа Аҟәатәи апассаџьыртә парк 23 автобус амоуп, урҭ рахьтә 18 ҿыц иаиуз роуп. Алашарбага аҳабла иаҭаауа ауааԥсыра рымаҵ еиԥҟьарада егьырҭ атранспорт хкқәа ишыруагьы, атроллеибус аныҟәара иалагандаз ҳәа иԥшу рацәаҩуп. Џьоукы рзы атроллеибус ахә еиҳа имариоуп, даҽа џьоукы рзы еиҳа иманшәалоуп, еиҳараӡакгьы ауаа идырҭәаанӡа ҳәа акәымкәа иахьдәықәло азы. Атранспорт ауадаҩрақәа ҳәа акыр шәԥылома? Ианаамҭоу ааир, ианаамҭоу уцоит. Абыржә са сааир сгылоуп, 20 минуҭ сгылазароуп автобус сазыԥшны. Дааиргьы 10 минуҭк дгылоуп. 8 минуҭк дгылоуп. Ауаа аҵыхәан дгылоит, ара дгылоит, ана дгылоит. Мышбжак иара егьи. Са сзыҳәаны зегь акоуп. 5 мааҭк сшәама, 10 мааҭк сшәама, 20 мааҭ сшәама, сцоит, саауеит, иансаамҭоу. Сымцар амуа ианыҟоу. Иҟоуп аҭакәажәцәа убри а5 мааҭгьы знапы ҵысуа. Иԥхашьаны амаршрутка иҭалаӡом. Нас атроллеибусқәа ныҟәаӡом. Амаршруткақәа урҭгьы ази-ази еиқәтәоуп. Абас иҟоуп, ала автобус ҿыцқәа ыҟоуп, уи бзиоуп, мап ахаҳҳәааӡом. Аха иҵегь нас еиҿкаазар ҳҭахын абри атранспорт. Иарбанзаалак транспорт акы анымныҟәалак, ауадаҩра хымԥада ицәырҵуан. Абас ала мышқәак рыла ари ишиашоу Ҭҳәыбын Алашарбага хырхарҭала ибжьоу атроллеибусқәа аныҟәара иалагоит. Аԥшьбатәи атроллеибус фымца ихшарҭаҿ аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит Аҟәа ақалақь аунитартә наплакы атроллеибустә усбарҭа ахатә харџь ала. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.